para que no esperemos. Vale, voy a eso. Baja. Baja ahora al médico. ¿Están esperando médico? A ver. Sí. ¿Cuántos más quedan para acá? Ah, ya. No queda nadie para allá. Ahora estoy de baja porque mataron al médico. ¿No listo? No vi que quedara nadie por este lado, porque yo pasé por ahí, voy para allá. KW, KW. Chivo. No sé, a los que estaban en la subida me di como a 6 de baja. ¿Ah? Como a 6 de baja los que están en la subida. Estáis apoyando al perro, ¿cierto? El perro lo dieron de abajo, yo me metí por debajo de la casa. ¿Ya? Y salí por detrás y empecé. Baja, baja. Excelente. ¿Lo grabaste? No sé, güey. Ya, vuelve. Ah, no, Es que no hay nadie por allá, pues. Apoya desde. No, entonces no. ¡Ah! ¡Ah! Arriba. Me metí por una canal que estaba debajo de la casa y salí por las callerizas y empecé a agarrar todos los que estaban ahí. Tranquilo, estamos viendo acá el lado de acá para ver si los pillamos por el otro lado. Ahora aguanten ahí ustedes. ¿Hay enemigos por ahí? El Engie está herido. Sí. Vale. Mire, hacia allá. Ya. Ya. El perro está de baja, queda uno ya y el de arriba. Archivo. Ah. Voy. Vale.
un perro. ¿Ah? ¿Qué? Acá. Y estoy esperando que llegue. Vamos a tirar aquí derecho allá hay una baja. Ya, y tú me cubrí el tiro. ¿Vale? ¿Listo? 1, 2, 3. ¿Ah? Uy. Pues, por acá. Ah. No hay nadie, po. Apure. Ya. Sal. Tío, que hay una lata ahí. Listo.
queda? Avanza el colito. Arriba. Por arriba. Hay una la niña está de baja.